Abashomesa aha ishomero eri erya Munyonyo Primary School nibagira ngu ogu timurundi gw'okubanza eishomero eri ririkuteerwa omuyaga kandi ahu omuyaga ogu ahi gwiziire babaire nibombeka ekyombeko ekyabaire kigwire kandi hati kigarukiremu kyahirima. Enjura ehikire kandi ebaire etamanyiriire kugwa munonga tubaire tutagiine kwonka ku bumazire obwire bwa nyomwazo twareeba ekicu kyazaho Ku kiijire kiija n'enjura nyingi, enjura nyingi yaatwara eby'ekyombeko eki tubaire twaheza kwombeka. Twe turi aho enjura erugire aho n'aho titumanyire n'ahu yaareetwa yaatwara ekizimbe kyaitu. Ekituyambire abaana babaire batarimu nikyo kituyambire munonga aho gye ngu abaana babaire barimu titurikumanya ekibaire nikibaasa kubaho. Orukiiko rw'ahonaaho rwetsirwe okureeba eky'okukorwa beitu abazaire nibagira ngu n'obu baakwongyeza sente bo tibaakiinemu nikwo kushaba empabuhwezi okubayamba. Tukaba twine hanu ekizimbe omu bwire obwahweire omuyaga gwija gwakitwara. Ku twabaire turiyo twateekaho puraani y'okugira ngu tuhindure okwo enyima tugire eki twaba tukwasizeho ahabw'obwire bukye tutunge chansi y'okwombeka aha. Nakyo eky'okutangaaza tihakahweireho kabiri nakyo omuyaga gwakitwara. Omu kasheeshe abaana ku baija Nabo bonka baaba bashobeirwe, naitwe tushobeirwe, na hati titwakabwineho kwegyera. Mbwenu mazima nk'oku murikukireeba, ku twakubonayo omunyambabazi nangwa akatuteeraho eibaati, akagaruraho eibaati erigyenzire, mazima akaaba yaatutambira. Kiiko ku naashoboorora abazaire amabanja agu twine n'ebizibu bi twine ahabw'etaamu kuhika aha kuhendera, twashanga tihaineho kasente k'ahonaaho akaakubaasa kuyamba kutereeza ekizibu eki. Mbwenu twagira ngu tutegyereze etaamu erikwija ku twakubaasa kureeba eki twataho. Kwonka nabwo twashanga ngu bajeti y'eishomero oku eri, tihaine ekyakubaasa kwongyeraho ngu kyatereeza ekizibu eki ekigwireho ahonaaho. Omuhwezi wa Bwanamukuru, Kyamwiru Parish hoona atugambiire eki barikuza kukurasaho. Twikirizana ngu abaana abo kuruga aha ky'okubanza kuhika aha kyakashatu babe nibashomera omu kereziya. So kureeba eki twakora kandi nabwo omu rukiiko oru twareeba abazaire baatugambira ngu esente tibaziine kandi na heedimasita yaatugira ngu taamu nk'oku eriyo neehwa tihaine ahu araiha esente. Omu bandi abasiisikariirwe ebintu byabo harimu omutsigazi w'orutookye rwe ruhweireho. Amaani akaturenga ebitooke ebyo shyamba okuhisinga oku mukasamalira ekyo syamatera. Aba nibashaba gavumenti n'empabuhwezi okubaha emikono ahabw'okuba obwahati bashobangiriirwe. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo.